No vähe sellest. Oi, mis laulud oleks võinud sealt tulla? Oleks see mees ellu jäänud, vaata, kes selle Eesti selle, need viis patriootiku laulu tegi, vaata seal. No see, kes see nende põhiviiside autor on, vaata, mis meil seal selle ärk, noh. Mis ta nüüd nimi oli? Igavene pikk mees on. Aro Matiisen, noh. Jah, Matiisen, jah. Ärkamise aeg, sa tahtsid öelda, noh. Jah, jah. Ja vaata, oleks see mees ellu jäänud. Viis isamaalist lugu. No nii öeldakse, noh, vaata sellest mõttes, tal oli see. Tema ei saanud surma, vaid ta lihtsalt suri ära. Noh, jõi, jõi. Nii nad räägivad. Jõi surnuks armastuse pärast, rõ. Aga see, see... Aga noh, kaage vesnikud oskud juhtida ka seda. Jõlle Jaak Joon, kui on tore, et ta kommenti kuuletud või viirust tapahtes. Kui ta sööki enne, sööki vahele ja sööki peale tarvitse.